Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Bin mbuo weic zuangx cien noic ting ei oix haiz o nyanc ting ei noic corngh o en. Haiz nyanc buangv jiex naanc zingh louc baengc o zingh kuonx hoic yaac njien o youh. Youh maaih aqv laaix in kouv tauv diev oix jaa-dingh baaix kungx mouc nyienh o nziex. Fangv zuqc uv ziex dorh cuotv dorngx se oix mouc nyatv za'njienh nor youh. Kungx zuqc o nzauh beic nyienh naaiv ki fuqv kaan yaamh yie oix mouc couv zeix ndaauh loz-horngc duqv njoux o saeng. Feix laangc aqv kaux tin tinc gox win oix kaux deix mouc loz-muonz mouc louc o haengh. Nyinh lueiz liouc nqaai mouc nyienh ginv oix cuotv seix baac mouc ginv mouc gorx o nziex. Orv lorqc orv baamh gen maengx guei zinc oix mouc gorx korv loz-lienh lorqc naanc o nyienh. Lorqc naanc ziex dorh mouc nyienh hiuv oix fiem loz-duangx fangv fei maengx naanc o kouv. Zorc waac naaiv haiz nyienh mouc ndaauh auv oix miuc maaih kuv fienx oix taan o meih. Liepc fiem zimv lorz Ging-Sou fienx oix Tin-Hungh singx waac binv mengh o cing. Tin-Hungh aac, zien hnamv baamh mienh maengc oix, cingx paaiv ndoqc loz-dorn ceix baav o meih. Haiz nyanc aqv sienx kaux Yesu Ziouv oc, ziouc benx Tin-Hungh naamh nyouz oc. Kuaaiv yorqc waac naaiv meih sienx Yesu Ziouv oc, binv u mengh siang-maengc ziouc njien oc yoc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yaac longx haic mbuo ih hnoi aengx duqv qangx buangh juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Singx Lingh dorh mbuo, dongh mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yaac tengx mbuo haih bieqc hnyouv eix leiz. Wuov hnoi yie duqv gorngv taux aengx borqv jienv Laauc Yaangh mingh. Mv baac zoux gau mbuo maiv borqv Laauc Yaangh aqv. Mbuo aengx juangc jienv hoqc Ko^lin^to Sou. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv haiz fu'jiem fin-saeng gorngv naaiv deix waac, yaac duqv haiz wuonh fouv doqc naaiv nqanx nzung, ziouc tengx mbuo jangx taux dongh zinh ndaangc mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo maaih ziex dauh nyei maengc za'gengh hnangv naaic nor kouv gau mv fungc aqv. Mbuo jangx taux mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc nyei maengc, aengx jangx taux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc daaih nyei maengc za'gengh maiv fih hnangv se dongh naaiv. Mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv lamh kaux dorngx. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo maaih ziangh hoc mbuo yaac m'daaih buangh kouv buangh aqc nyei, maaih ziangh hoc mbuo yaac buangh ndortv naanc nyei jauv nyei. Mv baac naaiv nzunc maiv gunv mbuo buangh ndortv naanc ndongc haaix kouv, mv baac mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo hiuv duqv dingc Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Mbuo yaac hiuv duqv dingc Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu bun mbuo duqv nyei fuqv. Naaiv se yiem Da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'feix taux 17 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'feix taux 17 yiemc. Hnangv naaiv ih zanc tov zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo bun naaiv muoc dorh mbuo doqc oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh longc Giduc Yesu ceix en bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh meih mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih. Yiem meih mbuo gorngv nyei yietc zungv waac, caux meih mbuo maaih nyei yietc zungv wuonh zaang, yie mbuo tengx Giduc zoux zorng-zengx wuov deix waac liepc wuonv yiem meih mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv meih mbuo zuov jienv Ziouv Yesu Giduc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo maiv caa Singx Lingh ceix bun nyei yietc nyungc zingh nyeic. Tin-Hungh yaac oix bun meih mbuo sienx duqv wuonv taux setv mueiz. Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi meih mbuo ziouc maiv maaih dorngx zuqc daanh. Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. Ninh heuc meih mbuo daaih caux ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, maaih jiu tong. Zuangx gorx-youz aac, yie dengv mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox tov meih mbuo oix zuqc dongh joux waac gorngv, maiv dungx bun nqoi zoux ziex guanh. Oix zuqc horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv. Gorx-youz aac, maaih deix Kaa^lo^e nyei biauv zong mienh mbuox yie, yiem meih mbuo naaic maaih fiuv-nzaeng nyei sic. Yie nyei eix leiz se gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv gorngv. Maaih dauh gorngv, Yie gan Baulo. Maaih dauh gorngv, Yie gan Apollo. Maaih dauh gorngv, Yie gan Bide. Aengx maaih dauh gorngv, Yie gan Giduc. Giduc bun nqoi zoux ziex guanh fai? Baulo weic meih mbuo zuqc ding ziepc nzaangc jaax fai? Meih mbuo dengv Baulo nyei mbuox jiex wuom nyei leiz fai? Yie laengz zingh Tin-Hungh, cuotv liuz Kaa^litv^batc caux Gaa^atc, yie maiv tengx meih mbuo haaix dauh jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic, maiv maaih haaix dauh haih gorngv meih mbuo dengv yie nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. O, zeiz nyei. Yie yaac tengx Saa^te^faa^natv caux ninh nyei biauv zong mienh jiex wuom nyei leiz. Cuotv liuz naaiv deix yie jangx maiv duqv yie tengx haaix dauh. Giduc maiv zeiz paaiv yie mingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ninh paaiv yie mingh zunh kuv fienx, yaac maiv zeiz longc baamh mienh cong-mengh nyei waac zunh. Nzauh heix naaiv nyungc waac zoux bun Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei qaqv zitc mi'aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov dauh ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo oix jiez gorn juangc jienv gorngv taux naaiv doqc Ging-Sou nyei jauv. Mbuo gorngv deix taux Ko^lin^to jiu-baang ndaangc. Yiem Baulo wuov jaax lungh ndiev, Ko^lin^to Zingh yaac yiem Janx-Gikc Deic-Bung. Ih jaax hnoi Ko^lin^to yaac m'daaih yiem Janx-Gikc Deic-Bung, weic zuqc Gikc Deic-Bung maiv tiuv m'daaih benx wuov nyungc fingx. Mbuo nyei Ging-Sou faan daaih heuc Gikc, Janx-Aengx waac fai Ang^gitv waac nor heuc Greece. Naaiv norm deic-bung se yiem zuqc Europe wuov qongx ndau, se yiem nitv jienv Mediterranean Koiv gu'nguaaic maengx wuov. Mienh muoz-doic aac, Ko^lin^to Zingh nyei mienh se maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc m'daaih maaih ziex nyungc jauv nyauv. Sienx Tin-Hungh daaih yaac guangc maiv gaengh nzengc loz-maengc nyei jauv, ziouc dorh ziex nyungc ninh mbuo nyei loz-maengc nyei jauv daaih nyauv ninh mbuo nyei sienx fim, nyauv jienv ninh mbuo maiv haih hlo yiem Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei leiz-fingx maaih diuc se hnangv camv-fingx mbuo mbong zaangc mienh nyei leiz-fingx nor. Mbuo zinh ndaangc se zaangc mienv, ih zanc maaih deix maiv gaengh sienx Tin-Hungh corc zaangc mienv nyei. M'daaih hnangv Baulo fiev fienx kuinx Ko^lin^to jiu-baang nor, maaih camv nyei yaac njaaux taux mbuo, mbuo yaac maaih dorngx zoux maiv horpc Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv Ging-Sou gorngv nyei waac, Baulo haih longc qaqv laengz zingh Tin-Hungh weic Ko^lin^to jiu-baang. Mv baac Baulo maiv gaengh maaih waac laengz zingh Ko^lin^to jiu-baang caux ninh mbuo zoux nyei sic. Baulo haih laengz zingh Tin-Hungh weic Ko^lin^to jiu-baang hnangv naaiv. Baulo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh longc Giduc ceix fuqv bun Ko^lin^to jiu-baang. Yiem da'5 yiemc Baulo gorngv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, nyungc-nyungc meih mbuo ziouc maaih nzoih. Nyungc-nyungc maaih nzoih naaiv joux waac mbuo yaac haih gorngv duqv yiem i bung jauv, se buonv-sin nyei jauv caux lingh wuonh nyei jauv. Lingh wuonh nyei jauv nor, se gorngv mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, mbuo ndongc haaix zungv duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Naaiv se dongh mbuo maaih nzoih yiem Yesu Giduc nyei jauv. Mv baac dongh mbuo nyei buonv-sin yiem seix zaangc nyei ziangh hoc nor, mbuo hungh hec nyei gorngv mbuo yiem Giduc gu'nyuoz, Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, nyungc-nyungc mbuo ziouc maaih nzoih. Za'nyei dongh mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, dongh mbuo qiemx longc nyei lui-houx, qiemx nyanc nyei nyanc hopv, mbuo zungv maaih nzoih. Nziex maaih deix mbuo maiv duqv longx nyei nyanc hopv nyanc. Mv baac Tin-Hungh zungv ceix en bun mbuo, bun mbuo nyei maengc haih yiem duqv jiex yiem naaiv seix zaangc nyei. Aengx gorngv taux mbuo zoux nyei sic caux mbuo nyei hnyouv. Gorngv mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maaih nzoih nor, mbuo za'gengh aqc duqv gorngv haic naaiv joux waac. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu hnamv haic lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu korv-lienh haic lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu maiv zoux yietc nzunc zuiz. Ziouv Yesu maiv maaih yietc deix zuiz. Ziouv Yesu maiv gorngv waac dorngc jiex Tin-Hungh. Yie yaac sienx gorngv mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo za'gengh oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo za'gengh oix zoux horpc Ziouv Yesu nyei eix nor, mbuo dauh dauh zungv oix maaih nzoih Ziouv Yesu maaih yiem ninh nyei maengc nyei jauv. Yaac dongh wuov norm ziangh hoc mbuo yaac hiuv duqv nyei, Ziouv Yesu se benx dunh yunh nyei Ziouv, yaac benx dunh yunh nyei baamh mienh. Mbuo nor benx maiv dunh yunh nyei baamh mienh hnangv. Maaih deix ziangh hoc mbuo oix hnamv mienh yaac hnamv maiv taux daauh. Maaih deix ziangh hoc mbuo oix korv-lienh mienh yaac korv-lienh maiv taux dorngx. Maaih deix ziangh hoc mbuo oix zoux cing-nzengc nyei, mv baac maaih nzunc mbuo zungv zoux dorngc mi'aqv. Mbuo haaix zanc yaac hnamv jienv oix gorngv longx nyei, dorh leiz nyei waac, mv baac maaih nzunc qiex jiez daaih mbuo zungv gorngv dorngc mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo oix hoqc jienv mingh, mbuo oix ei jienv Ziouv Yesu njaaux mbuo nyei zoux jienv mingh. Maiv gunv mbuo maiv haih dunh yunh, mv baac mbuo maaih hnyouv lorz, mbuo maaih hnyouv hoqc, mbuo maaih hnyouv zoux jienv mingh. Mbuo maiv zeiz bangc mbuo ganh nyei qaqv, maiv zeiz bangc mbuo ganh nyei banh zeic, mv baac mbuo bangc Ziouv Yesu tengx mbuo, mbuo bangc Singx Lingh dorh mbuo nor, mbuo zungv haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. M'daaih hnangv Ko^lin^to jiu-baang nor, Baulo hiuv duqv ninh mbuo mau nyei jauv se dongh haaix. Baulo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc hoqc hlo yiem Tin-Hungh se dongh haaix deix dorngx. Aengx yiem da'6 yiemc wuov Baulo gorngv, Yie tengx Giduc zoux zorng-zengx wuov deix waac se liepc wuonv yiem meih mbuo nyei hnyouv. Dongh Baulo tengx Ziouv Yesu zoux zorng-zengx nor, mbuo hnamv daaih Baulo ndongc haaix zungv gorngv taux Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic, aengx nangh daaih weic njoux lungh ndiev mienh. Se gorngv haaix dauh sienx Ziouv Yesu daic mingh, mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu njoux lungh ndiev mienh nyei gorn-baengx se dongh naaic. Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, ninh ziouc zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic Ziouv Yesu cingx daaih njiec naaiv baamh gen daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Se gorngv haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu nor, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Dongh naaiv norm zorng-zengx aqv. Se gorngv haaix dauh mienh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daic weic ninh, weic zuqc ninh zoux zuiz-mienh, Ziouv Yesu aengx nangh daaih, ninh sienx Ziouv Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh mbuo hnangv naaiv bieqc hnyouv nor, mbuo zungv ndongc haaix yaac oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix, oix zoux horpc Ziouv Yesu nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo maiv haih la'kuqv Ziouv Yesu nyei en. Ziouv Yesu siev ninh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih yaac weic yie. Mbuo zungv maiv maaih haaix nyungc haih daapc ziec Ziouv Yesu nyei en aqv. Dongh mbuo ziangh jienv yiem lungh ndiev maaih maengc nyei ziangh hoc, mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zoux horpc Ziouv Yesu nyei eix hnangv. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv maaih naaiv nyungc eix nor, maiv gunv Baulo nyei waac fai ganh dauh nyei waac yiem Ging-Sou wuov, mbuo m'daaih hiuv duqv gorngv dongh naaic deix waac aqv zoux zorng-zengx liepc wuonv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo zuov jienv Ziouv Yesu hinc cuotv nyei ziangh hoc, se weic ninh mbuo maaih Baulo tengx Ziouv Yesu zoux zorng-zengx nyei waac fai Ging-Sou nyei waac yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo cingx daaih maaih hnyouv yaac jorm hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu hinc cuotv wuov hnoi. Se gorngv ninh mbuo jorm hnyouv hnangv naaic zoux jienv mingh, zoux horpc Ziouv Yesu nyei hnyouv, zoux horpc Tin-Hungh nyei eix nor, taux wuov hnoi Singx Lingh oix ceix bun ninh mbuo nyei zingh nyeic ziouc maiv haih ndortv. Baulo fin-saeng yaac tengx Ko^lin^to jiu-baang zoux zorng-zengx gorngv, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo sienx taux setv mueiz, taux Ziouv Yesu daaih wuov hnoi ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx daanh. Da'9 wuov yiemc Ging-Sou yaac gorngv, Tin-Hungh se sienx duqv wuonv nyei, kaux duqv wuonv nyei. Tin-Hungh heuc ninh mbuo daaih caux Ziouv Yesu Giduc jiu tong. Mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv haaix dauh za'gengh zien sienx Yesu nyei mienh, za'gengh oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, ndongc haaix mbuo zungv oix zuqc bangc Ziouv Yesu, ndongc haaix mbuo zungv oix zuqc caux Ziouv Yesu jiu tong. Se gorngv mbuo zanc-zanc caux Ziouv Yesu jiu tong nor, mbuo ziouc haih duqv Ziouv Yesu nyei en tengx mbuo haih gan longx ninh, tengx mbuo haih muangx ninh nyei waac yaac zoux horpc ninh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc mbuo hnamv mangc gaax mbuo, se gorngv ganh dauh fin-saeng fiev fienx daaih bun mbuo nyei jiu-baang nor, ninh mbuo maaih dorngx ceng mbuo nyei sienx fim yaac maaih dorngx ceng mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv nyei fai? Mbuo zungv dauh dauh hnamv jienv gorngv, se gorngv ganh dauh fin-saeng fiev fienx daaih bun mbuo kuinx mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo zungv ndongc haaix yaac oix haiz maaih deix waac ceng mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, ceng mbuo nyei jiu-baang zoux nyei kuv sic, ceng mbuo nyei jiu-baang muangx Ziouv Yesu nyei waac nyei. Wuov nyungc meih caux meih nyei jiu-baang doic, yie yaac caux yie nyei jiu-baang doic, mbuo yietc zungv maaih Baulo tengx Ziouv Yesu zoux zorng-zengx wuov deix Ging-Sou waac yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei maengc nyei fai? Zeiz nyei lorqc. Se gorngv mbuo dau nor, mbuo zungv oix hnangv naaiv gorngv. Dongh Baulo tengx Ziouv Yesu zoux zorng-zengx wuov deix Ging-Sou nyei waac, caux zoux nyei jauv caux sienx fim, yie mbuo za'gengh maaih nyei. Mienh muoz-doic aac, mv nzunc hnoi mbuo za'gengh naaic mbuo ganh aqv, zaah mangc gaax mbuo ganh nyei nza'hmien, yaac zaah mangc gaax mbuo nyei jiu-baang doic nyei nza'hmien, mbuo za'gengh maaih nyei fai? Yie yaac maiv haih tengx meih dau nzengc, mv baac yie sienx jienv gorngv meih yaac maaih nyei. Maiv gunv meih maiv maaih nzoih, mv baac meih caux meih nyei jiu-baang zungv maaih nyei. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv yie dau weic yie ganh nyei nza'hmien, yaac dau weic dongh yie mingh wuov norm jiu-baang nyei jiu-baang doic nor, yie yaac gorngv fih hnangv nyei. Zeiz nyei, yie mbuo maaih nyei, mv baac maiv maaih nzoih. Se dongh naaiv aqv. Mbuo hiuv duqv mbuo yietc zungv maiv maaih nzoih, mv baac mbuo maaih nyei weic zuqc mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo sienx Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mv baac Tin-Hungh longc ninh nyei domh qaqv bun Ziouv Yesu aengx nangh daaih. Weic naaiv norm zorng-zengx, mbuo ziouc haaix zanc yaac horpc zuqc jorm hnyouv nyei lorz Ziouv Yesu, jorm hnyouv nyei bangc Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maiv bun baamh gen daaih torngv mbuo nyei jauv. Mbuo maiv bun baamh gen nduov mbuo bungx lorqc mueic Ziouv Yesu, ziouc zunc jienv baamh gen mingh. Dongh mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih haih hnangv Ko^lin^to jiu-baang nor, zuov jienv Ziouv Yesu hinc cuotv wuov hnoi. Mbuo za'gengh korv-fiqv haic. Ih zanc maaih sienx Yesu nyei mienh camv nyei, maiv zeiz zuov jienv Ziouv Yesu hinc cuotv wuov hnoi aqv. Ninh mbuo zimh jienv mingh mangc gaax haaix hnoi lorz duqv nyaanh camv, yaac borngz jienv mingh mangc gaax haaix hnoi duqv butv zoih. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo hnangv naaiv nor zunc baamh gen nyei jauv nor, taux Ziouv Yesu hinc cuotv wuov hnoi, mbuo a'hneiv nyei buangh ninh nyei fai? Mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc mbuo zungv zuqc baamh gen nduov mbuo bungx lorz Ziouv Yesu, mbuo ziouc gan jienv baamh gen mingh mi'aqv. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv zoux horpc, mbuo hnangv naaiv zunc jienv baamh gen mingh nor, taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo maiv zuqc Ziouv Yesu daanh mbuo fai? Se gorngv mbuo hnangv naaiv zunc baamh gen nor, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Yesu. Mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih caux Ziouv Yesu jiu tong, mbuo nyei maengc ziouc caux Ziouv Yesu ziangh jienv mingh wuov douc aqv. Baamh gen maaih njien-youh, maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Maengc maaih lamh hnamv dorngx, dorngx mbuo jienv baamh gen, da'ziepc nyeic oix zuqc daaih gorngv maiv goiv hnyouv. Oix zuqc mienh mbuo diuc jauv benx ziangh zuov mbuo, goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu, bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Oix zuqc zanc hnyouv jiex, weic duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih haaix nyungc eix leiz gorngv mbuo duqv nzengc baamh gen, mv baac ziangh maengc oix zuqc daaih buangh nzengc kouv naanc. Oix zuqc mienh mbuo diuc jauv benx ziangh zuov mbuo, goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu, bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo maaih sienx fim nor, mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei en oc. Caux yaac oix jiex nzengc, mienh yaac maiv haih hoic mbuo. O Tin-Hungh nyei zien hnamv wuov lungh bungx nqoi, mbuo haih duqv zien njien-youh yietc liuz nyei yiem. Goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu, bun ninh dorh mbuo nyei muoz-doic, yiem 10 mingh taux 17 yiemc nor gorngv taux bun nqoi nyei jauv. Naaiv douc mbuo nzutv zunv gorngv duqv aqv. Ko^lin^to jiu-baang ninh mbuo maaih naaiv nyungc sic nyauv. Ninh mbuo maaih fih nzaeng nyei jauv. Maaih deix oix Baulo, ninh mbuo ziouc gorngv, Yie mbuo gan Baulo. Aengx maaih deix oix Apollo, ninh mbuo ziouc gorngv, Yie mbuo gan Apollo. Aengx maaih deix oix Bide, ninh mbuo ziouc gorngv, Yie mbuo gan Bide. Mv baac maaih deix se ninh mbuo nyei hnyouv horpc nyei mv bei, ninh mbuo yaac gorngv duqv zuqc nyei. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo gan Giduc. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou maiv maaih zorng-zengx gorngv Baulo caux Apollo caux Bide ninh mbuo maiv dongh hnyouv nyei jauv se maiv maaih. Ninh mbuo juangc jienv zunh kuv fienx nyei gong, juangc jienv ceix jiu-baang nyei gong. M'daaih hnangv Baulo gorngv wuov nor, hnangv juangc jienv zoux gong nyei gong-mienh, maaih deix wetv ndau, maaih deix haaz nyim, maaih deix fuqv wuom, mv baac Tin-Hungh bun hlo daaih. Hnangv naaiv mbuo haiz Baulo fin-saeng gorngv nyei waac. Baulo fin-saeng maiv maaih dorngx nzaeng baeqc fingx, maiv maaih dorngx nzaeng jiu-baang. Mbuo yaac sienx gorngv Apollo yaac maiv maaih dorngx nzaeng. Mbuo yaac sienx gorngv Bide yaac maiv maaih dorngx nzaeng, weic zuqc ninh mbuo yietc zungv hiuv duqv nyei ninh mbuo benx zunh doz mienh. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo yietc zungv benx Ziouv Yesu nyei bou. Ninh mbuo juangc zunh Ziouv Yesu nyei doz. Wuov nyungc naaiv deix waac hnangv haaix nor cuotv daaih? Mbuo hnamv daaih ndongc haaix zungv Ko^lin^to jiu-baang nyei sienx fim maiv gaengh hlo. Ninh mbuo nyei sienx fim corc benx fu'jueiv. Ninh mbuo cingx daaih maaih deix gorngv, Yie mbuo gan Baulo. Maaih deix gorngv, Yie mbuo gan Apollo. Maaih deix gorngv, Yie mbuo gan Bide. Aengx maaih deix gorngv, Yie mbuo gan Giduc. Hnangv naaiv zeiz nyei, mbuo yietc zungv Yesu nyei mienh, mbuo yietc zungv gan Ziouv Yesu Giduc hnangv. Zeiz nyei, mbuo maaih ziex baeqv ziex dauh fin-saeng dorh mbuo nyei jiu-baang, mbuo caux ninh mbuo gan ninh. Mv baac mbuo nyei fin-saeng naaic horpc nyei nor, ninh daaih dorh jienv mbuo gan Ziouv Yesu. Mbuo yaac gan Giduc, wuov maengx norm jiu-baang yaac gan Giduc. Ziqc ndoqv wuov norm jiu-baang yaac gan Giduc. Mbuo yietc zungv yaac guei Ziouv Yesu, maiv zeiz guei baamh gen nyei haaix dauh fin-saeng nyei buoz-ndiev. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo nzaeng naaiv deix jauv nor, ndongc haaix ninh mbuo zungv maaih deix ceng-hlo nyei jauv, maaih deix oix duqv qaqv oix duqv lingc nyei jauv nyei. Naaiv se maiv horpc, naaiv se maiv zuqc. Weic naaiv mbuo cingx daaih ih zanc maaih ziex guanh mbuo yiem ziex norm deic-bung, mv baac mbuo juangc nduqc dauh Giduc gan hnangv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haih juangc jienv zoux gong, fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Mv baac oix bun cing mbuo maiv bieqc hnyouv dorngc, dongh zunh jaav leiz wuov deix, mbuo maiv caux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zunh ganh dauh nyei fienx, maiv zeiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Cuotv liuz naaiv nor, yiem haaix norm dorngx yaac baac, yiem haaix norm guoqv yaac baac, da'faanh zunh Ziouv Yesu nyei zien kuv fienx caux mbuo nyei sienx fim fih hnangv nyei. Ninh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou caux porv Ging-Sou nyei eix leiz fih hnangv nyei, mbuo ziouc haih caux ninh mbuo juangc jienv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx aqv. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.